Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mumpung dah bahas masalah aurat ini, suara cewek termasuk aurat kini, Ustaz? Awah. Apakah suara cewek termasuk aurat atau tidak? Nah, jawabannya begini. Kalau suaranya minaq dengan syahwatan, mendesah ke arahne no. Bener kutok ngumbe carane ni. Marah nah, leleng. Pokok mendesah gitu, ngebikin orang syahwatan, ino ye jari. Bahaya ino, nimbulin fitnah. Tapi kalau ada orang perempuan qariah baca Quran syahwatan ide. Ndeq suara dengan ini, no salah. Otak de kon seletin. Ibu dengar. Ndak ki barang dengan salah. Ya, yang pun dalam kitab Ihya Ulumuddin bagi ini ya ke. Dibagi, apanya yang dibagi? Dibagi, oh, ternyata kalau dia berdesah-desah nimbulin fitnah, miaq dengan melet bebasa jamaq. Oh, itu yang menjadi aurat. Nah, menjadi aurat. Laguq mun kadu ngaji atau misalnya ada pesan-pesan ini, engke soalnya mun teparan aurat berarti ndeq kanggo, ndeq kanggo dengan ini jadi ustazah si penceramah. Ba aurat dang i muni-muni kan. Ndeq kanggo gin ceramah, ndeq kanggo gin ngawani. Nah, makanya dibagi kurang lebih oleh para ulama kita. Jadi sekali lagi, baru dia aurat suara perempuan itu kalau ngapain? Itu kalau suaranya nimbulin fitnah, mendesah-desah yang nggak karuan. Tapi kalau itu digunakan baca Quran, ceramah, pesan-pesan agama, maka tidak apa-apa. Bahkan itu juga menjadi amal soleh amun kanak tok dengan duang ya. Nah, ngeno kurang lebih. Nah, jadi dia selapuq aurat, Paman Karim. Ngeno, fadal. Si lain, araq si lain. Oke, ambil ngopi ya selalu. Serut. Araq nih, Bas. Ah, nih, nih, nih. Mana sih? Hah? Ah, boleh lah. Oke, araq kecasane ni. Insyaallah. Anu bekasan. Ke naraq sai tukang anu mik. Ada ini anu mik tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk ketuan, Ustaz. Oke. Ngumbe hukum dengan nina ngumbar-ngumbar aurat leq sosmed? Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, emang. Singa banglet ngeligi niki. Ingat ku ide buku. Viral. Araq lain ki. Engke jawab kali-kali ih. Oh, ne, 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 ne. Araq tono ke. Terus, ngumbe hukum, mungkin dia tulak bermazhab. Oh, ah. Boleh lah. Apa tahan imbut sekali imbut. Lueq masalah mantar wae bekoan dulu. La ilaha illallah. Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Ngumbe kira-kira lamun tekurang khusyuk, ini ke sah solat masih? Oke, mantap. Nah, telu wae ini i. Mas Don. Oh, boleh lah. Tanya apa dulu? Pertanyaan pertama, bagaimana hukumnya? Oh, maaf. Perempuan yang mengumbar-ngumbar auratnya, baik sosmed ataupun di tempat manapun. Pertama, besalaq ya. Besalaq, bino dengan si ngumbar-ngumbar aurat nu. Bedose ye. Nah, kedue, amun mati no jadi dosa jariah ye. Mun ndeq hapus. Todar dosa jariah ki ye, Hil. Todar dosa jariah. Ah, ini ku tolong aneh. Salah dosa jariah no pade maraq pahala jariah. Sedekah jariah, sedekah he tetep ngalir pahalane. Laguq ini je dosa he tetep ngalir dosane. No ya kan hapus sangkau. Nah, no kurang lebih. Aku kamari ngoneq nanti sekali lagi. Ketika melihat ada orang yang penampilan seperti itu, jangan langsung ndaq ne cangi ini ndaq, jangan. Ndaq man. Siapa tahu orang juga bagus ya sembahyangnya. Cuma insya Allah dengan bagus sembahyang anu ini ya meriri diri insya Allah. Nah, tapi karena pertanyaannya dapat dosa apa tidak ya, mau ya kayak kurang lebih. No, no pertama. Hah? Mau iya. Dosa ya masih dah ninggi tak anu. Laguq angka anu be apa arane be mun ninggi tak pertama kali kan no aman itu kan. Pertama gue no nggak no anu orang pertama ini ya. Ini nak anu ya. Pertama ini nggak ada yang pecah-pecah mete ini. Bino jo, dia pertama ini jo nani ya. Wah pira ni wah nang anu kurang lebih kan. Nah. Mun bedoe semamaq, ai tanggung jawab. Ite jadi semamaq oge nanggung. Makanya pelan-pelan, kaya apa nah, ketika akad nikah sah nah, dunia akhirat te seninaq te. Ya berat sebenarnya jadi semamaq itu kan. Jadi dunia akhiratnya kita yang tanggung. Ya ampun nah, ite kok nah kata-kata si serem dalam pernikahan ini. Kenapa? Karena kita yang nanggung selapuqne dunia akhiratnya istri itu. Nah, makanya ke bareng-bareng, tadeng-adeng lah bab ini ke. Nah, jadi kalau ada yang masih belum, pelan-pelan. Sekali lagi, mun ndeqman bau sita, jangan cepat-cepat mengatakan orang yang, mohon maaf, yang masih gitu, yang bebuka itu, ndaq man parana becat-becat telek, ndaq man. Nah, siapa tahu dengan pecui sembahyang, no, cuma insya Allah dari sholatnya itu bisa menjadi orang baik. Nah, anu kurang lebih. Nah, berikutnya, oh, kanggo ke ndeq te bermazhab. Kanggo ke pendiq. Boleh, laguq ini bagi orang-orang yang sudah faham Al-Quran, faham hadis tetu-tetu. Ya mpoq dalam usul fikih ada namanya bab al-ijtihad wal ittiba' wat taqlid dengan arana. Apa aran bab ijtihad? Ijtihad itu seperti Imam Syafi'i yang udah hafal Quran, bisa nafsirin, bisa ngambil hukum dari Quran, bisa ngambil hukum dari hadis. Ino je bau na ndeq nulak bermazhab. Aku mun ite jane ndeq te berlak. Baca Quran bebaris sudah ndeq te tao, apalagi ke ngertiang, apalagi ke kitab hi botak-botak. Ndeq te bau. Nah, hi gondrong odang. Ini gondrong. Ini te kepusak baca. Nah, makanya nangke ngene be jama-jama. Misalna, amun side kira-kira mobil de, ide ke meriki atau serah de tipaq dengan hi tao? Pasti serah de tipaq dengan hi tao. Bahwa pasti terima jari kan. Kan itu dia tao. Nah, no masih, apalagi masalah agama juga begitu. Kita serahin ama yang, apa namanya, ama yang ahlinya. No, ahli nembe te, itu para ulama-ulama itu. Nah, nangka ngene, kalau diucapin misalnya mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, Maliki, Hanafi, itu maknanya bukan ajaran Islam gaya baru, ndeq nurutang bagian Rasul, enggak. Tetapi maknanya adalah, oh, ada mazhab Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, apa kenana? Oh, ia maknain Quran, ia maknain hadis, no? Sesuai kance penafsiran si sebutne isiq Imam Syafi'i. Ino kenana. Ia maknain hadis ino sesuai kance pemahaman Rasulullah laguq sibetne lengan Imam Syafi'i. Ngeno kenana. Oh, kan para sahabat ndeq leq bermazhab. Pedangan mazhab Rasulullah wah turutne. Berarti ite naq ite nurutang cara Rasulullah laguq melalui cara si sebutne si Imam Syafi'i no. Ngeno kurang lebih Imam Hanafi, Imam Hambali dan ngeno ke. Kanggo ndeq te bermazhab, kanggo amun doah ceket nafsirang Quran, amun doah ceket nafsirang hadis, mun doah bau mbait hukum lengan Quran, mun doah bau mbait hukum lengan hadis, silaq bau ndeq te bermazhab, ndeq ngumbi-ngumbi. Nah, ye, aku kamari beruq no. Petayang ite juga dalil hembayang leq Quran. Injo nyebut te rukuq nungkiq. Naq kada 150 kali muka ane daging daite. Bayan daraq apa itu no. Bengko araq, anak paling hadis bengko araq. Nah, jadi artinya begitulah. Jadi amun de bau misalnya bait hukum dengan Quran langsung, hukum dari hadis langsung, silakan. Bau ndeq de bermazhab. Agu amun model-model ite ini ndeq tetok pepau jana, kita ikuti para ulama yang itu sudah memberikan kita gambaran wah pepau jari de tegang ano. Jadi sekali lagi, pemahaman yang kadang keliru nih, kadang disebutin, kadang sebutnya dengan kalau orang nyebut mazhab parane dengan mazhab ino, mazhab baru yang enggak sama dengan baginda Rasul, enggak. Parane minaq agama baru, enggak. Tetapi maksudnya apa? Memahami hadis. Jadi sesuai kance makna si meletang si baginda Rasul laguq melalui pemahaman Imam Syafi'i, Imam Maliki, Hambali dan sebagainya. No, kurang lebih kena nakah. No, bada misalnya, papah de misalnya nyebut leq HP ini ju. Pasti dengan halo dang pertama. Ndaraq dan ngene si yes, ndaraq ngeno. Halo dang kade pertama. Kumbe kaya si menemuang pertama kan araq lo halo HP karena ni HP. No masih mazhab no ngeno ke. Ndeq napa apa ajaran baru, enggak. Cuman beliau yang mentaksis, beliau yang mendahului lah yang pok tenurut tangan. Nah, bos sekali lagi kanggo laguq mun doah paham ngono ke. Mun doah ceket manain Quran hadis bau ndeq de bermazhab. Agu mun ite aja nana be. Karena ite ndeq teman tahap ino be ino ke kanggo ngono ta bermazhab. Nah, berikutnya bagaimana kalau kita salat masih belum khusyuk? Apakah sah sembahyang te? Sah selama cukup rukun syaratnya dari salat itu sah. Laguq apakah terima apa ndeq? Nah, ini ye. Terima apa ndeq? Karena mun kita khusyuk ini ya beda-beda tingkatan dah. Araq mun para ulama khusyuk ino ke, para ulama ino khusyuknya masya Allah luar biasa. Araq ino sahabat lain tanuq naina tusuk kena si panah. Apa katanya? Nanti bare embot panah ini mun ku sembayang mun engke je sakitan aku ngene. Tetu kenyeke sujud no awek ke panah ini ndeq araq sakitan. Selesai salat gitaan ayana beruna palang. Agu ndeq araq sakitan. Ini khusyuknya udah tingkat tinggi. Mun itu je ndeq buru berangkat pak ngene dang. Kan jauh no. Agu untung ndeq khusyuk ini bukan bagian dari rukun salat. Berarti mun ndeq khusyuk dengan sah sembahyang aki sah ndeq ngumbe-ngumbe. Ndak kena sembahyang pun ndeq kurang khusyuk ngene. Ndak ngenungkak ndak alasan. Khusyuk itu datang bagi orang-orang yang gemet sering sembahyang. Oh, pede dengan ceket misalnya main futsal, main bola, mun mantu-mantu ndak gin tau. Agu mun tetep belajar latihan main, oh jemah hadiah ino ceket ino no. Karena ya sering latihan sering ini. No masih khusyuk ino ke. Jadi tetap sembahyang jamaah khusyuk ino hadiah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, no kurang lebih. Araq dengan Facebook ki. Coba araq pende. Banyak. Belo ini leng. Oh, baris sini jana. Assalamualaikum Pak Ustadz. Tepuk ketuan nih. Misalnya araq dengan jaoq dateng aning desante terus dateng waktu johor atau asar lah. Terus solatlah ie karena datang waktu wah mauq ie serekaat. Laguq ndeqne care hadap kiblat. Selon kebon idiq andangne. Terus ngumbe carante ngarahangne sedangkan ie wah mauq serekaat dari otak dasan idiq. Ngumbe ngene araq tamu. Ye pen bale ndeq re ngalatan dengan kenaqan dang sejadah rue ini. Araq tamu ngene, ye bertamu leq bale ye. Penengke sembayang lah ye leq balene. Ku ternyata ndeq aran dang kiwaq wong kebon idi andang sembayang. Serakaat selesai, oh, ye mu rakaat, nah, engke pun inget diri sembayang. Atau salaq, nah, pun badai, dah ngumbe kan kue. Apakah nulang apa ndeq? Nah, kan ngoneq syaratne baruq ne sah solatne, nah, ngumbe harus nandang kiblat. Maka mun ngene ye kue, ndeqman nandang kiblat, ini bengumbe tah. Maka mun ngeno, bau misalne, nah, lanjutang be sembayang eno no. Nah, pengkolangan dang sejadah. Ngepotang. Dia mana pindah masih. No, kumbe dengan hingone eno ijtihad ye. No pendapat ye. Nah, laguq mun agan siq kangen te, huruq be ngulangin, ya, salah andang nini keno. Kadang tetue dah soalne mun te desa dusun dengan no, lainan idap ape. Kadang daya mana te lauq idap ape. Ite leq tele Mesir ni kut badan ni kut tolu daya i. Aku si pasti no. Itu ruan tadah lengan tiuq jelu menurut penggita aku jene. Itu ruan tadah. Aranje dengan amun ite kan tunung ku Ka'bah. Mun tunung jene ne kebalikanne. Jadi mun taning Mesir no gitaq te Ka'bah leq bawaq nerbang no. Jadi, ite andang tunu, ite mbayang je, ite je nang Mesir andang itu ite mbayang. Ini je andang itu ite kan mun tini. Nah, ngono kurang lebih ke. Nah, ulangin bendeng, beng, beng, saya angan, nah, ngono. Angkan ite ndah mun araq tamu yang anu, nak kena si kelatang dengan sejadah. Atau bila perlu dengan dedue dah berjamaah sembahyang ke tamu no. Kan baik ye. Nah, ngono kurang lebih. Assalamualaikum, Leng. Oke, Bi, angkat anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz, ngumbe hukumne mun tengambil aiq wudu dalam kamar mandi, hanya menggunakan sidi, apakah sah wudu kita? Mohon diperjelaskan. Araq ke degirang ini wudu. Aku enggak kadun deh. Segitiga dang. Di sana dalam mo no. Atau mungkin wudu bekelompas side wudu. Ngumbe ko mino makruh. Apa araq makruh? Sah je wudu, aduh, adikan ndak. Beh, ngene ibi dah pada wudu kan kita, ai lah, ndak beh ngano. Darah lalu. Jadi nah, mun kanti wudu, wudu, wah. Ndak, mun apa ya, anduk-anduk kata kaduka. Aku batutup pino ndak kena araq te gitaq aurat. Nah, ngono kurang lebih ke. Aku saja lagu makruh hukum. Para makruh adikan ndak tegawi, ngono. Assalamualaikum. Oh, boleh lah. Assalamualaikum, Pak Ustaz. Tebeketoan nih malik. Ngumbe hukumne dengan sholat Jumat ngadu celana dalam, misalnya sidi, apa saja sholat ke Jumat nah makruh. Sekian. Terima kasih. Oh, paham, insyaallah. Dengan si sembahyang. Kan dengan lain, oh, kadang ada orang-orang tua kita dulu, apa kena bemu sembahyang, ndak kira ngadu ke celana dalam, mana, ndak kira ngadu celana poncaq dalam, mana. Kumbe apa ngeno kata dengan toaq telai soalne, ite leq apa te bejik-bejik ino, amun temeneq, biasane peneq te ino itu lah bebiso. Meneq ong itu lah bebiso kan kena langsung apa arane selana ino, apa balaq itu ndak kadu ino. Aku mun selana dalam de suci, bersih, bagus je. Mekadu sembahyang. Ndeq ngumbe-ngumbe, ndeq ngumbe-ngumbe. Sakit behebat to. Apalagi misalnya ngadu ke apa, kereng putih ide. Kan bareh mun ndeq de. Bahala nang katini bareh. Tempuh bih ngani maranu jamelun. Paham endi? Ndak kena. Kadang-kadang tangan ye putih je ne i kelana i, putih kereng i. Aku ye tempuh jamang ane ye sujud tu i. Sujud tu pa ane ne. Tempuh ngane yo. Lah, ndak ngono alo masih. Ande itu. Nah, kalau ya apa? Ala na tene ke tak adu atau anak kambing, anu mun te. Anu akun pakaian te ke. No, no kurang lebih. No, jarine Jadi ndeq ngumbe-ngumbe asalkan itu suci, nggak ngandung najis, boleh dilakuin, boleh dipakai. Gitu kurang lebih. Oke, araq ide teni, Mas Don. Mbe anu, oh, araq malik, sila, masya Allah. Terus, Wah Imbun. Karing dua jatah mente. Oke, Eper. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni tempat ni, Pak Ustaz. Ngumbe hukum lamun te julu imam salat, lamun te berjemaah? Oke. Mantap. Terus. King dua ya tadi nampu BI. Oke. Nah, sehari tukang otong tiang mik. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo dah, sama TV dah baan seru ah. Ngumbe hukum ngingon baoq? La ilaha. Kita jadi ndai ngumbe hukum no? Oke lah, boleh lah. Tatu no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbe bagusne ni, Ustaz? Te mbe araqan te nejak senine te berjamaah leq bale apa ite tesugul daripada nenunduk nungkik leq bale mesaq-mesaq. Boleh lah. Oke. Piro ini? Oh, telu tanya apa julu pene. Pertama, bagaimana, apa ngoneq no? Oh, bagaimana hukumnya ada orang sholat berjamaah, tapi dia dahuluin imam? Yang ngepur. Ulu kana mana alo ngepur julu, buru imam julu. Was nemiran ngumbe aku ino ngana. Oh, ngane. Kalau dalam riwayat dijelasin, "Innama ju'ilal imamu liyu'tamma bihi." Ngana. Apa maksudnya? Imam itu dibikin, dibuat itu supaya ada yang diikutin. Berarti siaran imam itu iya teturutang. Ya, poran makmum, makmum ino mun tebu nyebut sighah isim maf'ul arana. Apa ngano? Hi artina yang mengikuti. Jadi yang mengikuti lah no. Jadi ya, makmum ino yang mengikuti lah. Nah, jadi ita makmum ino miluang. Bangumbe ke mun araq imam si bilinne makmum bejulu misalnya. Ngumbe yang kuino, sepuh riwayat jelasang no. Araq dengan leq akhirat no. Bagus awake, laguq otake berubah jadi keledai. Keledai no mun bahasante khimar, mun bahasa Mesir khimar ngene. Khimar ino mun dengan Mesir mun nyumpaq inung ke ate. Ya khimar ngene, ya gedak wah ino. Mun bahasante ya ac, ya nganu ino. Ya nyumpaq ino no. Au, lolos udah nih, itu biasa itu. Nah, ya nyumpaq ya gedak wah ino mun nganu, ngumbe saking tebu nyebut saking canggih tapi kayak kena ino ke. Cuma ngene leq akhirat araq dengan si ngeno. Awake bagus, laguq otake jadi khimar ino, jadi keledai ino. Ino, ternyata leq dunia ya girang julu imam papana salat nyadiq ngepur imam. Ngeno kene. Angkane ngumbe tau kunte. Ah, arane itu jadi imam betul utang imam. Ndaq ke ngeno. Ndeq api imam awas sebarang. Julu di imam sujud. Ya ampun ngeno. Kadang-kadang nih araq imam te pejulu gerakanne. Kemudian muni. Be misalnya, ini tabe. Mana ya? Allahu Akbar. Ngene. Sami Allah liman. Butangnya julu apa na ucapan ku me takut gendana julu si makmum boleh. Laguq si paling hebat tuh jana na bebarengan. Om ucapannya kenceng gerakannya. Allahu Akbar. Na barengan. Sami Allah. Na bebarengan. No si hebat tuh. Mun kemudian gerakannya, ndeq ngumbe-ngumbe ndaq. Laguq bareh mun anu girangan julu ite si makmum. Beparane makmum bareh sampai tele gerakan no gunde man, bae julu ite si makmum ndaq nganu. Angkap carante paling tepat aja nene, na bebarengan apa suarante kence gerakante. Nah, ini paling hebat insyaallah. Nah, nganu kurang lebih jarine dengan si julu imam dalam sholat berjamaah. Nah, pertanyaan berikutnya, bagaimana kira-kira hukumnya orang yang, mohon maaf, si nganu ngingon baok? Memang sunnah. Jadi ngingon bok ini perkara sunnah. Nah, perkara sunnah ini. Nah, jadi memang ini terjadi perbedaan pendapat para ulama. Araq ulama te siq pendapat ndeq kanggo dakoan sedikit pun gin ngembot, ndeq kanggo. Ndeq kanggo. Nah, ngumbe-ngumbe belo, nampe tanaq, oh, belo ndeq kanggo ngembot. Nah, dari angkaq, nah, ini pendapat dengan. No, iya, ndeq kanggo, pokoknya ngumbe-ngumbe, silaq. Oh, ini pendapat si sai. Araq pendapat lain dah. Oh, mun pendapat lain jana, araq dakoan nganggo angke, yang penting nerapi si ngadok buat. Kumbe te kan jana innallaha jamil wa yuhibbul jamal. Allah Taala ino maha indah, cinta pada keindahan. Yang pokna bau tanu laguna bau seleke bagus sisi te. Ini jarang kita aku ye, main angkat kan ei. Punjungin ndai. Belum meloang ini aja ini. Ndak kan anu. Bende seleke gagah ini aja. Leke ndeq keruan ini aja ini. Nah, no kurang lebih. Jadi hukum asalnya tingon bok ino sunnah. Nah, jadi ndak sampai karena batur narek ndera bawok taparane ndeq ngani. Araq batur paran tawok paran ndeq ulaq wah. Si bau bawok bebau silakan. Ndeq ngumbe-ngumbe. Si ndeqman bau si eno be ndeq ngumbe-ngumbe ndah. Ite be araq masih alhamdulillah no. Nah, be jarine ngono kurang lebih terjadi perbedaan pendapat di antara para ulama. Nah, jadi ya mun araq si misalnya alhamdulillah ndeq ulaq misalnya ngurise ndeq ulaq nganu, aoq araq turutin no. Araq misalnya guru-guru tele Mesir. Ndeq ulaq belo bok ei be kejek-kejek ke lagu ngene ngano. Aku ndeqne belo sekedi-kedi. Nah, mun seandaine ndeqne kunting ruan tadah be belo ya kan. Nah, ini ulama ini ndah. Artine ndeqne dengan ecek-ecek. Nganu nu ke. Jadi si nganu nu araq turut te, si ngene araq turut te. Ala kulli hal, itulah saling koneq-koneq leq bab ini ke. Nah, si anuan mar si beruq no be silaq. Si ndeq neman bau si nu, ndeq ngumbe-ngumbe. Aku ndaq pejoraang ye. Ndaq piaqne unik-unik. Ndeq iya engko tegin pejora-jora ino. No, berikutne. Ngumbe hukume, mbe bagusan. Ite imame nu, tambayang leq masjid ke atau tambayang leq bale bareng ino nyah leq bale. Ah, ngene angkun mona bau, mona bau kena. Ite imame leq masjid ko mbayang hi fardu. Nah, leq bale ko mbayang sunat. Misalnya araq kok ba'diyah, mbayang zohor dari masjid fardu. Maka mbayang ba'diyah leq bale engko, bare ide sembayang ba'diyah, ie nurutang ide, oh nyaho, ie mbayang fardu. Kanggo ye ki, kanggo, bare ide dua rakaat salam, ie romboqe malik rakaat ketelu. Ndeq ngumbe-ngumbe, ndeq ngumbe-ngumbe. Ini mun kanti melet ite misalnya taek. Mun keadaan lo telat ite karena halangan tao, silaq leq bale engko bengke berjamaah. Nah, nganu kurang lebih ke. Kan jauh nyaho melet na ya iba jamaah, oh nganu carang kanu. Mun ide melet leq masjid, ie melet leq bale ndah, andeqne bau njuq aning masjid be. Nganu caran te kurang lebih. Nah, nganu kurang lebih. Araq malik. Oh, no, no. Oh, ilo, malik ya. Man ya. Ampo bahan, bahan. Terus, ah. Temik lagi. Ngumbe hukum beli nomor? Nomor apa gue ini? Lah, ya, saya pengalaman di Malaysia kan. Au, nomor togel. Apakah halal ke mendem bau ke kenang? Ah, boleh lah. Wah, ideki. Ndeq toah aja. Oh, toah apa dia? Masalah halal haram iki garing. Boleh lah, oke. Mereka ngerti baru di masjid tuh ke Ustaz. Oh. Terus, Malik. Hilen no. Nah, mana nih? Enggak, enggak ya, ya. Parah ya nyuruh itu mama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Beketoan sekedi, Ustaz. Ngumbe hukumne lamun te berimam leq dengan si kurang paseh bacaan anu. Neke peromboq sekedi, misalne solat ite ni Pak Ustaz ndi. Pas te agen sujud tino biasa kadang araq girang kotoran lah ke, entah ino debu ke, batu ke, anak kerikil atau apa. Misalnya kanggo kita tiup pas te sujud tino. Oh. Maksudku kan pedes ndah kadang. Oh, iloh pedes kena. Leq kene teno semangat ini kan. Nah, si agen nyentuh si anu dah. Nah. Kanggo kita tiup atau tesepak kan. Nah, ngumbe lah anu. Oke lah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Oh, nama rotan. Oke, boleh lah. Oke, kita jawab. Ngumbe hukumne dengan beli nomor. Oh, nomor sepatu coba kanggo. Aku nomor togel. Aku inau, ndeq kanggo judi no. Kombe, benini beki aje pulu na beli aku pulu yu moe i. Ndeq bau ino. Oh, ndeq ye ino. Ndeq nyocok, na judi ino. Jadi haram ki haram. Berani mau ngumbe teh. Tetep masih haram jari berarti. Ngaraq dan ye. Tumben temu ini i kanggo bendeng, ane. Pendakaran tumben daraq ki bun ndeq kanggo bende, oh. Kecuali na bab darurat, atau ke darurat, atau ke beda araq bab lain. No, no. Jadi ndeq kanggo ke. Nauzubillah min dzalik, na jok-jok beke. Tetui no, soalnya kadang ini ya, cobaan keluarga ente, moton jari ente yang lagi kerja di luar negeri, kadang itu yang bikin apa arana cobaan dah ke ngono. Jadi melena bacat mau unu ino belia wah mau malik malik man kadang ino. Jadi itu nggak boleh, itu termasuk judi. Nah, anu kurang lebih ke. Nah, monita bedagang pede hukumne. Himbali kan jadi bedagang himau kata ndeq mau pede inono. Pede gawe i. Penake ye mun ndeq araq ye bedagang araq kena beli. Ya betelangan niki. Nah, no kurang lebih ke. Nah, berikutnya, paling demah tenok aja. Nah. Oh, boleh lah. Misalkan beli itu nomor buntut, laguq kalah itu otomatis rugi te, empe temu dosa kira-kira kurang ke dosa ente kecik kupak terugi. La ilaha illallah. Tumben kulit pertanyaan ini, ya, beragak jama ini. Ngumbe kana. Kan beli te. Kan kita beli nomor buntut lah. Kita nggak dapat. Nah, kalah itu. Belueq kapan kalah toah. Kira-kira ih lueq kapan kalah toah. Bau ke kira-kira ngurut-ngurutang dosa ngeno ne. Bukan ngurangin dosa salah. Bendeq bau ih. Banjir gawe salah. Be, nini, be kiki ngurangin dosa kan. Be, nambah dang bayar nih kan, ano. Angka yang pun kena aja mangkat. Pak Jio mau i. Tentang lagu judi, nono i. Ino ju pelajarin ju tetuin apa? Hi menang, oh. Ngono hi kalah no. Lah pokok tetuin no. Nah, mau perhatian lah. Nah, jadi nah, dia bugin ngurangin persekop dosa dia bau. Dah kana kalah, ndeq bau ngono. Nah, berikutnya pertanyaan no. Ngumbe ka mun te sembahyang. Nangka kalau kita sholat, kadang dia nggak pakai sajadah. Lapayan ko. Bedekil ro lapayan. Kalau kira nggak ada sujud ye. Apa na sujud ngena? Atau nak kana? Pernah sujud. Ngumbe kira-kira hukum ino? No, ngumbe ino kira-kira. Memang angkaq mun te mulai jane sebelum te sembahyang, te perhatiang ino. Jadi ye gawe sejadah. Sejadah ino nutup amun araq misalnya kotoran atau mungkin apa rana, atau mungkin debu seperti yang tadi, itu bisa ditutup pakai sejadah itu. Iya, te sujutin bau ya. Ah, nengke. Amun sekedar batu atau nah, kerikil atau apa, rana baru debu. Mun ndeq najis sah sembahyang de, dak ada kene. Kenapa? Karena dia bukan najis. Beruang mun te belincak ketunu jene. Te belincak ketunu pada kene anok kene leq otak de. Batal ya. Kumbe ete karena nyambung kance najis. Artinya kalau sholat itu misalnya araq, misalnya araq beru apa araq debu-debu, dakaq ni dakaq ne eke. Nah, sujutin Nabi. Hok ndaq najis sah sembahyang de. Kenapa? Karena itu bukan perkara najis. Tapi kalau itu najis, nah ndeq kanggo, bare nyambung ya barang najis, inum ya ndeq kanggo. Nah, ngono kurang lebih. Apa yang pertama? Ngumbe hukumne mun te berimam dengan ndeq paseh. Amun kelas te pada-pada ndeq paseh sah. Kono riri. Pada tuh deh. Pada-pada kelas. Ecek-ecek misalnya. Ide BI, itu teman tahu, aku ngono masih. Ide BI, ada suruh misalnya. Mana pada-pada yang haling liyo kata-kata yang daripada ndeq nambayang bejulu BI. Aku mun dengan wah paten bacayan, ceket hebat ya. Ampun araq misalnya bejulu ndeq tao. Katakanlah salah ya baca misal. Menurut ilmu ya, nah baru ini terpertanyaan yang sembahyang ini nih. Kamu dengan nih, kanggo ya, oh bau nah lain ko sembahyang ya, nding ngumbe-ngumbe. No, aku mun tabu nyebut teh, mulai Mesir ja beru tangan uruei. Hanya tu dan ceket-ceket dang tunukan, war kepala dang Quran lepu engku ini. Ya putu tonde tunu macam-macam keadaan bayang, oh, baca ayat tu ngadu qiraat no mai. Aku mun tene-tene pada-pada kelas tu jane be. Sila de ngumbe-ngumbe. Nah, ngono kurang lebih keh. Nah. Amun salah surat Al-Fatihah misalnya. Ah, amun paseh ya i lagu kang ane angkue. Yang mengetahui orang fasih atau tidak dengan hitau. Mun ite aja dengan aja, hok lancar paran tu cakap wah. Kan ngono. Aku belum tentu mun dari tau aja nene. Kadang lancar ya, mulai julu ya, ya mesa-mesa ya, ya ling sima. Aku mulai jurang tau aja nya, hang bismillah bin eleka. Oh, angkane ne penting aku ke mudah-mudahan lon tadeng-adeng deh ngaji-ngaji Quran oh kali waktu ngono. Berkat lo leng lo begaq leng ane pire taun dia data darusan leng? Hah? Pire taun? Begaq atau nuhai? Eh, dah baca Quran ki. Lancar itu jane ne. Kali masa oi. Masya Allah, salah Ruben beliau. Wah, yang endeng, Ustaz, itu terusan nah, kamu mana keli. Oh, berarti alhamdulillah. Oke, nene program te ndeq man hampi itu. Lagu alhamdulillah kan leka program te Ramadan. Nah, jadi insya Allah lah ke depan lah mudah-mudahan kali waktu jamak beta belajar alif bete yo. Laun lain jadwal te ite ruene ngaji-ngaji. Maka mudah-mudahan bena bacat jari hajat teno, insya Allah tunu ku tepen nongkrong macam-macam bahas kan anu kan. Nah, jadi itu yang tahu fasih tidaknya itu biasanya orang yang punya ilmu tentang itu. Baru na tok fasih pendekna. Amun de tok ilmu je dengan beparana hebat tu dah anak ande hebat tu. Anje baru tepedengar kan. Atau itu ndeq tengenung kata ngaji misalnya pun teparana hebat. Nah, jadi yang itu kurang lebih ukuran fasih tidak fasihnya. Lalu bagaimana kalau dia baca apa, baca ayat dalam sholat? Ih, salah ayatnya. Nah, ya salah. Misalnya, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Lagu lain yang baca, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Nah, misalnya kan salah inu barisnya. Ah, mebadaq. Ite le mudi, le mudin imam mebadaq. Sehingga araq terjadi no, mungkin ite nyeritayang no. Jadi imam ngene kayak salah sih baca. Kamu lejana, "Inna anzalnahu fi lailatil." Ino kan ndeq lailatul, lailatil. Besalah sih baca, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Ngono bada. Apa ne le mudi yo? Lailatil ngono. Baca lailatil. Inna neko. Baterai rokok. Nanti ngecas. Iya. Lengkap. Baterai beli. Araq ini? Araq ini? Ulaq tadi ini lebih. Dia langsung becok. Ampun cas terus. Ini mati ni. Ini mati. Ini mati ni. Wireless. Awa, wireless. Ini mati. Man. Kalau di tengah kan gitu. Oh, ini gue rap. Ini kicok nih. Oh, lu aktif ini. Main lah aktif dia, ya, lu. Cek, tes, tolong. Main ini, Rani, kan. Gila, kan, nyerogol. Bintang ya, wah. Nah, jadi nah, sekali lagi, mana kurang lebih ke apa, Rana? Kalau dia keliru baca ayat, you know, maka ite jadi makmum badaq. Badaq. Jadi, amun keliru baca ayat, badaq makmum mu. Ndaq ke baca ayat mau, subhanallah, ndaq ke ngenungkat. Kan memang kalau imamnya keliru, keliru gerakan, itu kita yang laki-laki baca subhanallah. Laguq kalau yang dikeliruin itu bacaan, maka yang kita sebut itu bacaan si keliruan anu. Sebut teh. No, misal qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Ya udah, nggak tahu kata yang. Dere tutuq-tutuq. Umbe takut ndaq badaq, ndaq kena subhanallah, ndaq kena nongkap. Sebut, "Lakum dinukum waliyadin." Ngono badaq. Pecat ke selesai. Ndaq kena subhanallah, bingung ya bare laun. Nah, ini kurang lebih. Ini kurang lebih apa? Fasih tidak fasihnya, ngono ka. Kanggo kene salin ayat. Kanggo le salin ayat, kanggo. Kamu ndeq tetondaq nakeas-nakeas ayat hi sekat-sekat tuh. Oh, kadang mite ye, imbul je ndaraq tomaq memenu ye. Ndaq ngeno nalun dah. Oke, ngarang-ngarang mulu kepali laun. Nuduh, ndaq ngeno tetue. Jadi mbe japal. Tetapi memang kadang beberapa, apa tuh, orang kadang amun temilih no hafalan pas, hebat tependiq, cuq jari imam. Mun teju jari imam, lain ni dape. Aku jari imam di Mesir leq. Ayat Kursi apal aku, aku jari imam di bule kai, beja ni ngangen kule ino ni waktu ino ni. Be magrib ino ingatku ino i. Ndeq nang anu idole. Salin ku ayat kanggo, kanggo. Ning ngumbe. Padahal ayat Kursi kan banjelo tak baca. Tapi begitu. Nah, jadi gitulah kurang lebih ya. Nah, neke Facebook neke. Be miki saya, oh. Oh, ada yang baca neke. Silaq niki nggih. Bewet niki. Neke lah. Apa hukumnya? Apa hukumnya dengan begaya kini? Pegoyan ruwe. Dengan pegoyan, dengan pelit, Pak Ustadz. Apa sih kena ini ke? Ngumbe hukum dengan pegoyan, dengan pelit kena. Niki kena ini atuh. Au, au. Au, iya. Oh, masalah pelit ndeq pelit tengah iya pen kepeng beje mili ya dengan. Begitu. Wah, ini dah begoyan. Beje upah ada bina ada ide bata terima. Oh. Masalah pelit ndeq pelit tuh coba. Ya mau itu dengan. Aka kan nganu kurang lebih kan, artinya memang kikir itu perkara yang tidak baik. Hanya saja temaksa dengan agenda pelit dan ndeq kanggo masih. Kan nganu no. Pak, oh, dapat talu masih ndak. Oh, emang pikir itu nggak baik memang. Tapi kemudian amun bos dengan anu, ditebu maksa masih keterima, yang mula nggak bagian awak ruwe. Doa yang biar mudah-mudah. Anu kurang lebih ke. Terus. Ini. Ini wah. Orek be. Ini nih. Nah. Tuan Guru mau nanya, apakah boleh sholat membaca suratnya menggunakan HP? Kalau memang boleh, bukankah itu merusak gerakan sholat? Ada orang sholat kadang tuh baca ayat HP ya kan. Lagu ini biasanya sholat-sholat sunat. Ini misalnya sholat apa? Tarawih. Mana yang orang HP kan ya? Apakah itu tidak, apakah itu merusak gerakan sholat? Baru dia ngerusak gerakan sholat bagaimana? Kalau itu telu kali na bergerak berturut-turut dan bukan gerakan sholat, baru nagin batal. Lagu mau nengane kan deh, insya Allah noh. Nah, mun maca begaoq aja ngumbe ta ku pira wa ino begaoq. Ulah idang ane edang no ye. Kesuwe wah ino no. Ah, mun nangane ya sai. Mun nangane ya misalnya. Pira ini sai. Kan ngene aku yang penting ndak berturut-turut. Jadi ngene misal, aku ndak kita praktikan deh. Mesti nih mau nambah taraweh, ini baru ini nyaki bayang seorang ini dia. Padahal dia balas SMS. Ndak ke ralu. Ngarang dah. Itu bagi dengan miskin tahajud, ngono kan. Jadi tahajud misalnya nih sambil meroja hafalan dengan ngono. Nah, boleh. Tapi kalau itu sholat yang fardu ya ndak ke. Sebaiknya ya ndak kalau sholat fardu. Nah, no kurang lebih. Terus. Jemelendo. Assalamualaikum Pak Ustadz. Tebakatuan misal dengan si ndeq wah sholat nu terus tiba-tiba tenggelam kapal nu. Apakah mati syahid ke dengan nu? Kabar nyimak. La ilah kabar nyimak. Bagaimana hukumnya ada orang nggak pernah sholat, tiba-tiba ketelep ngene anu, kecarem, ya lalu lah minta rezeki misalnya. Maka bagi kita yang masih hidup, yang pertama, memang dalam riwayat itu kan mati syahid itu kan telu, bagina telu. Ada mati syahid akhirat, ada mati syahid dunia, ada mati syahid dunia akhirat. Mbe kenana mati syahid dunia akhirat? Dengan si mati leq medan perang, nagin bela Islam. Mati ya tono, maka itu namanya syahid dunia akhirat. Bagaimana modelnya? Itu tidak boleh dimandikan. Kenapa? Darahnya sebagai bukti nanti di akhirat harum darah dengan si meninggal dunia dalam keadaan syahid ini. Ada dengan syahid akhirat. Syahid dunia, biar syahid dunia. Milu ya perang. Mati leq peperangan. Lagu ndeq niat milu perang sebenar. Lagu agak nanggap jadi dengan hebat. Ngono. No, jadi, oh, hebat ya. Lagu niatan ndeq ngono. Agak ini jarang nih. Nah, ini syahid akhirat. Biar syahid akhirat. Naraq dengan nine si ninggal dunia dalam keadaan beranak. Syahid ini di hadapan Allah Ta'ala. Termasuk ini. Apa ino? Dengan si ketelep kecarem kapal. Nah, lagu, ada lagu, yang kamu mun terlalu loan, niatang i bagus-bagus no. Salah lalu loan ite, temite rezeki si halal. No niate. Nah, itu bagi ite si masih hidup no tehusnuzon tiba dengan si ngeno modele. Apa teng husnuzon? Bau hang leq bale ndeq sembahyang. Lagu ni tetau hang kenyeke gara-gara kapal hang ndeq tutuq bis tiga para batur. Wah, ini wah jadi tobat, maton jarin tin. Udah husnuzon aja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mun ite hidup aja nih, nah. Nah, karena ini pasti ya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang potong sering sebut teh, selama ndeq neman mati dengan selama ne masih hidup, Masih idup ndeqman finish. Jadi masih araq harapan untuk ne berubah. Entah eno sejelo, entah eno setengah jelo sebelum mati dengan. Kenapa tidak sedikit, mohon maaf ya, araq dengan kadang nih kadang. Kan kadang mun araq dengan si sekarat tuh tanggor itu dengan i. Kadang mun tegitaq, mohon maaf ya. Araq dengan ruan tadah mun tegitaq-gitaq. Biasanya secara zahirnya jarang bayang dengan ino. Penggitaq te no. Bayang ku ya teduq-teduq dengan. Ternyata kan lancar i dengan anu syahadat i. Bagus la ilaha illallah apa. Artinya ndaq te apa arane pecat-pecat. Oh, ndaq. Eta taoq sang uli tenang bayang dengan bagus sembahyang. Sang sebelum memerkati sang sejam sebelum mati nu istighfar dengan sang setengah jam sebelum mati nu istighfar dengan bui ampunin dosa sana ampun lancar syahadat tekan nu. Jadi kalau kita yang masih hidup nih, ya udah kita perbanyak husnuzon aja lah kalau babnya seperti itu. Nah, nu kurang lebih ke. Si lueq kile. Mun dengan si tesemati un lamun ndeq leq medan perang, ngumbe. Ngumbe hukumnya dengan tesemati. Misalnya araq ya bedeang sempi. Saling lenggi ya kanca. Au pemolah misalnya. Ngumbe hukumnya. Amun dengan hi, mohon maaf, nauzubillah min dzalik. Amun hi berniat pembaling ujana. Nah mati atau nah selamat. Mun mati ndeq syahid ino. Cengi mati ino, berani maling no. Lagu mun epen anu ujana. Epen sampi epen duwe ujana. Mun mati itu mati syahid ino insya Allah taala. Kenapa? Ia nganu bela hak ya. Amun ya salah ampun semati. Mulai misalnya. Misalnya salah lite semati. Nah, salah ino salah ngumbe julu. Kadang dengan salah ino salah le pribadi untuk iya. Nah, atau salah paham. Kepelih ino. No, balelen ya i. Lelen ya hukum. Nah, agi kan kadang, nah, intinya ya sebenarnya ngono-ngono ino ndi. Sai obatin upeh. Kemet bi pada beketoan, kemet bi ngaji betok tang ku tengah dok buat diri teh. No, ya tokan sang ya. Ang ya salah paham ya seingan ang ya teguran kena. Yang ino kena. Apa saling gecek bareng dengan kan ndak nganu kan. Nah, ngono kurang lebih deh. Nah, jadi insyaallah, Mbak, kalau ini saingan pipi. Kalau ini jam pira nih? Oh, jam 10, Wak. Jadi ya, insyaallah untuk malam ini sampai di sini dulu. Insyaallah nanti no menek ke pededang ini peketahanan dengan. Ilo neke araq peketahan ni. Ngumbe cara gerakan otak dengan si paling bagus mun tesikir ngene. Soalnya macem-macem cara dengan gitaq te ngene. Yang ngumbe jo tak dan sikir ju. Paling lagi macem ki angene aku ende. Jadi memang gerakan zikir itu. Oh, memang aku dengar ngene lagi. Nyedok kita kan anu. Yang aneh aku. Aneh. Jadi begini, badan kita kan refleks. Kalau mendengar pada misalnya, mun mendengar musik ju, nah ada dengan udah ngecok, macem aku mengecok deh. Dengar cilokaq apa pe? Ndaraq apa dengan nyuruh udah ngecok no, ngecok nang anu beke. Lagu ya refleks awakku. Ngeno masih dengan sikir ino. Ndak kete salah anak nih ngene. Ya nikmat dengan ini atau apa dah awak ngene ngene. Angka mun araq dengan sikir diulak ngene ngene sah, sah kanggo. Yang penting araq suara zikir sugul. Kadang araq dengan diulak nah. Oh, lu ngamuk udah tetundi. Nah, ini ndak udah lu masih. Ya lapar. Nah, soalnya mun tene aja baru tegerakan ngono-ngono mulai ite. Kalau di Mesir itu, wah, ite milu sikir ngete. Macem gerakan te i. Tino mama-mama ite. Jadi sikir tino lengan jam 12 sampai jam 2. Dengan jam 10. Nengke lengan tabe jam 2 tejere. Pada adil ya. Angkara batur kue. Tokol, kuneng izin tokol, badan jere, dodok kuneng ne. Ndeq bubang ku, wah. Tokol ya, bejere botak ne. Uras tepung kita. Tapi masya Allah itu salah satu keturunan Syekh Abdul Qadir Jailani. Nu leq Alexandria taoq itu leq Mesir. Nah, ya zikir ya kayak thariqah gitulah. Nah, cuman ino kan mun dipahami nah ternyata dalem maknane zikir ino kan. Laguq ne nabu telangsung pas kena ndeq kanggo ndaq maju ketoane julu kumbe ampun dengan ni. Abe dan itu aja nah, oh ndeq nulak salah ternyata araq makna-makna gerakan itu ternyata. Mau tagita-gita ke. Araq makna-makna paran de ngarang-ngarang ki hingga nu kadang nganan macam kan gaya-gaya ino. Ada ucapan nu araq kenana, angkun gerakan araq kenana. Nah, kadang dengan mohon maaf yang nggak tahu kadang paran langsung salah ndak ngono angkun teh. Ketoane julu ke. Ngombe ke kena ini baru kita ini ngono. Nah, no beliau no tok deh salah sopoq ulama masih hidup apa kulit itu nek tok nek sang masih hidup kena beliau. Wah toaq ya. Beliau ino salah sopoq sebutang si gurun teh mun bedoe ino ne darah tolak-tolakane doe manusia ino. Pernah bejik ih toaq dengan keturunan Syekh Abdul Qadir Jailani. Tu di Mesir engko ah. Oh, kurang-kurang si terima si Allah Taala be. Nah, bukan terima doa si Allah Taala kan. Seandainya nak kena cara zikir si ngana-ngana lah ngana. Tapi sekali lagi, kalau menemukan perkara yang perkara modelnya seperti itu, maka jangan cepat-cepat bilang salah dan lain sebagainya. Tapi peta julu kah kumbe ampuk ngene dan lain sebagainya. Nah, nih ke kalam ini taht ini julu insyaallah untuk pertanyaan-pertanyaan yang belum kejawab ini masih banyak pertanyaannya. Mudah-mudahan nanti bisa kita jawab pada pertemuan yang lain. Kemudian teman-teman yang mungkin masih ada mau bertanya juga di sini, kita mohon maaf, insyaallah pertemuan berikutnya te bareng-bareng insyaallah. Nah, nengke sebelum te biasa setelah tulik no, kita tentuin dulu pekan depan kita tempatnya di mana. Nah, jadi kalau Kamis mudi kira-kira bengkok teng no. Nah, jadi nengke tetentuang selesai ente istighfar, kemudian salawat, istighfar dan baca doa insyaallah. Oke. Ini istighfar.